Pasirūpinsiu jumis Rusijos galybė. В принципе, долбоёб. можно и на вашем Здорово. птичьем языке петь, неплохо получается. Капель спятин. Ну, скажи, что там дело. Mes po Krymo eisime pas Я твой хуй тебе бачку. Atsiųsim jūs žaliosius žmogeliukus ir Paleckis laisvas ты юморист, блядь. pasijus ir smaukys Шаманка iš рядом, džiaugsmo не можешь savo разговаривать. dzingzeliuką. Пиздец, топас. Ir tada Navernika vėl sugrįž mūsų vaiska ir ant tankų BTR-ų А ты откуда? Напиши свою страну. Apsidžiaugsite visi, bus nemokamas taksi, kur nuveš jūs Ты į откуда? šaltoką šiaurės pusę. Откуда отсюда, долбоёб? Apsidžiaugsite visi. До встречи в солнечном Вильнюсе. Ваш Владимир Владимирович. Por favor, Путька. ты пидор, понял? Счастливо. Сиди в своей Латвии. Латвиец, да? Ir tada jums bus Литовец? jau prisižaidėt gana, prisiminsite, Ну ты придурок, kas чтоб yra ты знал. priklausomybė. Какого города ты? Apsidžiaugsite visi, bus nemokamas Where are you taksi, from? kur nuveš jūs į šaltoką šiaurės Vilnius? pusę. Ах ты долбоёб. Referendumo nebus, nusigraušit savo Да, да. pasirūpins Конкретно jumis ты